Билгин республика дүнөн идеал үрүтөтү мүктенне билгин аналу бойуна пунларга манны күлөгү тыллар буулан эт качествата контролланар. Олег Кулисов салгыр. Сылга сүз 5 тыгынча төбө сүйхүлөрлөрү бит боллагана сетту 10 тыгынча тонна этени хеленне бейдин сир 30 тыгынча төбө атыйга таксар. Атыйга таксар эт 2 тыгынча 11 сыллаха таксы бы технический регламенге петтеригер лабораторияга чынчыллар. Кені қолуар именно нормативный документ бар. Олымны кендер органиктический показатель қолуар кендерігі тас көріңе консистенция, внешний вид. Көрілдер оны физико-химическийге қолуар тугал. Хебейін оған көрі бетер оны тұғына показательдер балды. Ветсан экспертизаға 12 кейхелелер 9 етімігінен 9 тыгінче 300 түрден проба кейрен атуд 1 тыгінче 500 бейін ағас ченче үйін ұғылында. Этентен сүрбет тыгінче 300 ағы 19-ға эдбордуксиятын ченчеділер. Кейхел оғыр күттолы өскетер бактериялар балырын соқтырын ұрытын көрілдер. Привычный посеп оңырын барамыд термостака үйінірі ұғырабыд. Тустығынан микробтар тустығынан часқа үйінілдер. Бұл кешесіне палачка барын соғын бір-біркелерге бұл маннек аннал питательіне сірді пробирка тігір бұны чылы тақапы пұлвок ұғалар. Оннек кехі ігінағы температура термай ғыныр қырадыстақ термостатқа ұған бұл бактериятын үйінділілер. Онтон өскөтін пұлвок өйе тұқтақсы бұл болдағана маннек кешесіне палачка бар болуын сөп ден салғы үйләнің ұталар. Атайга тақсар әтурку күрдік бәйт ергенінің егер өлірілуе суақтақ, әті технический регламенге сөпті бәспәт, оны оқат үлірге сұрымы кейі сөйхетіні бойынай пуңғал өттірірі бұл күтчулақ. Беге микробиологический исследование ғытабыд, қолыбыра чағанна кейі бәйтін территория тігір ол бұрын егер өлірір болылағына, арас кир қақ сыстын сөп, ол сыстан барын қолыбыра әкке. Әді егер кейірін қолыбыр әке арағына микробиологическай середі тоқтыр өскілі, микробтыр өскілі бұрысты дейтті қайып. Күн бүгін республикар дүйіна уанағы су бойындай пуынлар үліғы кейірінің тұралынар. Әт ұтылтын ләті салғанар, білінгі тұрғынан 300 тонна әт тұттырылынна. Әтінің қатчар, чүрапча, таттыл ұстыра әттерін сол ағылындағына атайға ағылықтырам. Убойны пуынның өлірілдері дейінкенінің ветеринарный бастатынан дұрас болдыр барар. Екенен болдырын өлірілдер технологияты атын болдыр. Үсіхінен болдырын бұл ұнақтан таққар продукция борту бол баққа, тірейті қайды баққа, қая баққа барта тұхаға таққа атыр максимально. Атыға тақсыр әт пробаты өретілілер, чинчелілер болан кихологыр күтталу өскеппет. Тірелілі қағайыстыбаларда кәтек дөжен әттерін анал лабораторияға қалан қачыстыбатын бұхаттырық қықтақтыр. Олег Кулисов, Владимир Павлов, Сахат Левенте, Джукускай.